الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Нилъер тема ккола жакъасеб къуялъ дагӀба-къецалъул бугеб зарал умматалъе ва гьеб дагӀба-къец жиб букӀи бусурбабазда жаниб фитна бекьиялъе сабаблъун жиб кколеб ва фитнаги жиб букӀи шаргӀалъ жиб какараб, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадисазда жанибги, Аллагьасул каламалда жанибги. Аллагьас Къуръаналда рехсулелдасан ккола: «Аль-фитнату ашадду минал къатл», фитна гьебила чӀваялдаса кӀудияб бугин абун. Щайин абунани, фитнаялъ уммат жиб гьалаг гьабулеб букӀиналъ. Гьелъ нилъеда лъазе ккола аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул умматалде тӀаде фитна бачӀиялъе ругел асбабал ва бищунго нилъ жиндасан хӀинкъизе кколебги ккола, жалго бусурбаби цоцае питналъун гьариялдасан. Гьеб буго Муслимица хӀадисалда бицулеб нилъ кантӀун рукӀине, хасго интернет абулеб жо халкъалда гьоркьоб жиб баккун хадуб ва гьаб кӀалалда вугес доб дуниял рагӀалда вугесда хабар бицине рес бегьулеб букӀигун цадахъ, лъикӀаб букӀа, квешаб букӀа, нилъ рукӀине нилъеца гьеб фитнаялъул муцӀби къалелъун. Муслимица бицулеб хӀадис ккола: «Саалту Рабби», жинца жиндир БетӀергьанасда цӀеханин аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, ай Аллагьасда гьаранила, «саласан», лъабго жо. «ФаъатӀани синтайни», кӀиго кьунила жиндие, «ва манагӀани вахӀида», ай цуялдасан живги нахъчӀванила гьеб лъабалъулго. «Саалту Рабби», жинца жиндир БетӀергьанасда гьарана, «Алла югьлика уммати бисана», жиндир уммат бакъ бан гьалаг гьабугейин абун, «фаъатӀанигьа», Аллагьас жиндие гьеб кьунила. «Ва саалтугьу», гьединанго жинца Аллагьасда гьарана, «Алла югьлика уммати билгъаракъ», жиндир уммат НухӀ гӀалайгьиссаламасул уммат гӀадинан тӀупан тӀун лъелъ гъанкъизабугейин абун. «ФаъатӀанигьа», Аллагьас жиндие гьеб кьунила. «Ва саалтугьу ан ла яжгӀала баъсагьум байнагьум», жинца Аллагьасда гьаранила гьеб жиндир умматалъул баъс, квешлъи цоцазда гьоркьоб гьабугейин абун, «фаманагӀанигьа», Аллагьас жив гьелдаса нахъчӀванин абун. Умматалъе бищунго кӀудияб хӀинкъи бачӀулеб бакӀ ккола цоцазда гьоркьоб питна лъугьи ва нилъ гьелдасан цӀунизе кколеб жуялдасанги ккола. Гьелъ жив-живасе ритӀухълъи чӀезабулебин абун, жив-живав лъугьи, жиндир чӀухӀиялъул байрахъ борхизе, я умумуздалъун букӀа гьеб чӀухӀи, яги цинги жиндие бугеб хъулухъалдалъун букӀа гьеб чӀухӀи, яги жиндие щвараб гӀарцудалъун букӀа гьеб чӀухӀи, диналдалъун жиб гьечӀеб дин букӀараб анани, хӀакъикъаталда нилъ гьеб диналъ рачизе рукӀарал гӀубудияталде, нилъеда нилъго Аллагьасул лагъзаллъун рукӀи лъаялде. Гьелъ нилъеда бихьуларо сайидасда гъоркь ругел лагъзадерил цуясул цуясда тӀад чӀухӀище Гъозда лъала жал киналго мутӀигӀлъулев сайид бетӀергьан вукӀи, чӀухӀиялъ жодое щибго жо кьолареблъи, бокьани гъос ричулеллъи жал, бокьани жал тархъулеллъи, бокьани тамихӀ гьабулеблъи, гьелъ гъозул чӀухӀи букӀуларо цоцазда тӀад. Велъ нилъедаги лъараб заманаялъ жив-живасда хъулухъ бугониги, гӀарац бугониги, цӀар бугониги, нилъ гьаб дуниял гӀалам бижарав Халикъ БетӀергьанасул лагъзал рукӀи, нилъедаги лъазе ккола, нилъеда гьоркьоб бусурбабазда гьоркьоб чӀухӀи букӀулареблъи, я нациялдалъун, я кьералдалъун, я мацӀалдалъун, я гӀарцудалъун, я хъулухъалдалъун щибго чӀухӀи букӀуларелъи. Гьеб нилъеда гьаб бакӀалдасан лъазе кколеб. Цинги жив-жив лъугьиндал Аллагьасда цеве жинца лагълъи загьир гьабулевлъун, ва гьеб букӀиги жал-жалазда лъараб заманаялъ жодое дуниялалдаги ахираталдаги тӀадегӀанлъи бугеб макъам ва Аллагьас жиндие бищунго вокьулев аварагасе саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе сифат гьабураблъунги жиб бугеб: «СубхӀаналлази асра бигӀабдигьи», жинца жиндир лагъ вачарав абун, Маккаялдаса, Масжидул ХӀарамалдаса Байтул Макъдисалде, нилъеда лъазе ккола, нилъеда гьоркьоб бугеб дагӀба-къец лъугӀулеблъи, нилъее хӀакъикъаталда гьеб гӀубудияталъул асар нилъее щун бугунани. Аварагас абураб, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абураб: «Ана ГӀабдуллагь, дун Аллагьасул лагъ вугин», – абун. Амма гьелъул гӀаксалда, нилъеда жаниб шагьванияб рахъги цӀикӀкӀараб заманиялъ, гьаваялъул рахъги цӀикӀкӀараб заманиялъ, дуниялалъул свойстваби инсан жиндалъун гӀуцӀарав гьелги цӀикӀкӀараб заманиялъ, инсанги лъугьиндал хъулухъалдалъун, боцӀудалъун, цӀаралдалъун кӀалцӀуда лъураб хӀайван киниги, нилъеда лъазе ккола, гьединан гӀварав инсанасул дун абулеб жо камулареблъиги кинавго вугониги, ва ФиргӀавнил мазгьабалде гьев улевлъиги, «Ана раббукумул аъла» абун жинца абурав жив, нужер киназулго Халикъ БетӀергьан вугин абун жиндир заманиялъ ФиргӀавница абура. Велъ нилъеда лъазе ккола, нилъеца цоцадехун насихӀат гьабулеб бугониги, ва гьединанго гӀелмияб бахӀс гьабулеб бугониги, нилъеца цӀунизе кколел шурутӀалги арканалги рукӀи, адабалги рукӀи, нилъ бусурбаби рукӀи халабун. Нилъги лъугьине бегьуларелъи, нилъеца исламияб дин цӀунулеб бугин абун, красная полоса абухъе доб багӀараб полоса бахулелъун, гъибат гьабун, бугьтан гьабун, зулму гьабун, хияналъи гьабун, сихӀирлъи гьабун, хӀакъикъаталда гьединан исламияб дин цӀунулареблъиги, жиндир диналъул вацасдехун кинав гьев ватаниги, нилъеца хӀалихьатабщинаб хваралщинал ахлакъалги хӀалтӀизарун. НасихӀат гьеб ккола дагӀва. Аллагьас Къуръаналда жаниб абулеб ккола: «УдгӀу иля сабили раббика бил хӀикмати вал мавгӀизатил хӀасана». Дуца Аллагьасул нухалде, диналде, Къуръаналде ахӀейила гьел хӀикматалдалъун, ай диналде, дуца гьел ахӀейила Къуръаналдалъун, вал мавгӀизатил хӀасана, берцинаб вагӀза-насихӀаталдалъунги, ва жадилгьум биллати гьия ахӀсан, гьездехун гьабулеб къецги гьабе дуца бищунго лъикӀалдалъун, бищунго берциналдалъун. Гьеб нилъеда кӀучазе рекъоларо. Абу Давудица бицулеб хӀадис ккола, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абунин абун: «Ана загӀимун бибайтин фи рабадил жанна», жив вугила алжаналда жаниб бугеб рукъалъе гъуркье чӀаравлъун. Лъие? «Лиман таракал мираа», жинца дагӀба-къец тарав чиясе, «ва ин кана мухӀикъан», гъов хӀакъалда гъов вугониги, дагӀбаялде тӀуритӀел цо жуялъ гьабурабго гъо муцӀакъан гъон тараб. Ще? Щегурелъидал цо жуялъ дагӀбадиялде, къецалде ине байбихьидал, гьелъ бусурбабазда жаниб бекьула хӀикъд, ракӀхулъи. Цоцадехун хӀасад, цоцадехун ракӀхвей, цоцадехун мугъ бай. Аварагасги саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасги нилъеда абун букӀун бугеб хӀала сахӀихӀияб хӀадисазда жаниб, нужеца цоцадехун мугъ багейила, нуж цоцадаса руссугейила, «ва куну гӀибадаллагьи ихвана», нуж Аллагьасул цинги лагъзал, нужги вацаллъун рукӀайин абун. Гьелъ нилъеда лъазе ккола, хӀакъикъаталда лъикӀаб къец гьеб кколеблъи жиб гӀелмуялда тӀад бараб. Гьелъ бокьараб бахӀс гьабизе кканиги, гъов чи балагьизе ккола жив гъоб дагӀба балеб бахӀсалъе, никъашалъе лъай бугев вугевищин абун. Мисалалъе босани, цо химиялъул масъалаялда тӀад дагӀба-къец кканани, химикал кӀалъазе те гъурасан. Гьанисахун вахъана цо колхозник, цинги вехь, дувасахун вахъана цо агроном, масъала буго кинаб, химиялда хурхараб, дувасахун вахъана цо строитель, дувасахун вахъана цо базарган, дуясахун яхъана цо доярка, нуеца халабе, гьеб бакӀалда питнаялдейищ ине буго, гьеб бакӀалда насихӀаталдеги, цинги дагӀватун салихӀа, лъикӀаб дагӀваталдегийищ ине буго, яги берцинаб никъашалдейищ ине буго. Нилъеда лъазе ккола, цинги кӀвар гьечӀевщинав чи гьуркьувеги лъугьун, гьелъул базар лъугьине букӀи, цебе доб цинги рахь бахъулеб рукъуб руччабазул букӀулаан гъиргъири, ахӀи-хӀур, доб машинаялъул гьаракь рагӀизе толареб гӀемер жал гаргадиялъ. Гьеле ине букӀана. Кинабго проблема умматалда жаниб лъугӀула, агьлу ругез кӀалъайги гьабизе тун, агьлу гьечӀел чи кӀалалги данде рачун чӀанани. Амма нилъ чӀулищха? Нилъ чӀуларо. Нижедаго гьеб интернеталда жаниб бихьулелда релълъун, нилъедаги къватӀул гьабаздаги гьуркьуб расги батӀалъи гьечӀин абизе бегьила, дол къватӀул гьабазги нухда ватарав чи гьанщун валев киниги, нилъееги бусурбабазе батӀалъи букӀуларо гӀаммаб куца щал ругониги, магӀарулал гурел чачанал рукӀа, лъарагӀал рукӀа, нилъецаги байбихьила колхозный абун хьвагӀун бачизе, шаргӀалъе бегьулищ, бегьуларищ, бусурбанчиясда рекъараб бугищ, гьечӀищ, гьелъул нилъеца щибго хал гьабичӀого. Гьелъ берцинаб мужадала, къец, хӀадисаз абулеб жиб букӀине ккола гӀелмуялда тӀад бараб ва гьединанго басират, рекӀел бихьиялда тӀад бараб ва гьединанго берцинал тӀабигӀатазда тӀад бараб ва гьединанго гурхӀел, рахӀму, тамахлъиялда тӀад бараб ва гьединанго берцинаб хитӀабалда тӀад бараб. Я дир диналъул вац, я дир кӀудев вац, яги кӀудес абулеб бугони, я дир вас. Цинги берцинаб хитӀабалдалъун, ва дагӀватин илал хӀакъ, гьединанго хӀакъаб нухалде ахӀиялдалъун берцинаб куцалъ, батӀулаб жо буссизабиялдалъун, къабихӀаб жо баян гьабиялдалъун. Гьедин гьечӀоха, дир диналъул вац, гьадин буго. Гьел гурел цоги-цогидал берцинал нухалдалъун, жиндир мурадги гьечӀого жив бергьи, жиндир мурадги гьечӀого, жиндие кӀудулъи букьи, жиндир мурадги букӀун хӀакъаб жо, ай дов инсан хатӀалъиялъулъ жив вугев Аллагьас тӀувитӀи, радакье вахъун жинца досие дугӀа гьабулеб букӀигун цадахъ. Гьеб буго бусурбабазулъ букӀине кколеб тӀабигӀат, амма жакъа нилъелъ гьеб бугищ? Балагьеха интернеталде жанир. Гьеб къварагӀанани, гьеб буго Ибну Касирица тафсиразда жаниб хъвалеб, нилъеда жиб лъазе кколеб. Нилъеда лъазе ккола, жакъасеб къуялъ кинаниги нилъ жиндалъун чӀухӀулеб, тарихалъ инсанасе я кӀудулъи, я гӀудубегӀанлъи кьолареблъи. Тарихалъ инсанасе кьола гӀибрат, хал гьаби. Мисалалъе босани, хубалазул мисалалда. Чи цо хубалазухъ балагьараб заманалъ, хубалаз инсанасе кьолеб жо букӀула гӀибрат, хал гьаби, ва гьаб хубалалъ бечедавги вуго, бечелъиялъ гӀей гьабулеб гьечӀо. Ва гьаб хубалалъ гьитӀинавги вуго, вала гӀолохъанав вугониги, хвел тӀаде бачӀизе рес бегьулеб буго. Вала гьаб хубалалъ вали шайих вуго, вала шайихзабазухъеги Израил малаик вачӀун вуго. Вала гьаб хубалалъ фуланав-фуланав вуго, хӀал бугев вуго, ГӀали ГӀалиев яги КӀикӀуниса ГӀусман, вала кагӀан заниматься гьавуниги Израил малаик къун гьавизе кӀолеб гьечӀо. Хубалаз инсанасе кьолеб киниги гӀибрат, хал гьаби. Амма хубалаз инсанасе хвел кьоларо яги чӀаголъи кьоларо, болжалалде щун Аллагьас нахъе вачун гуруг. Гьединанго тарихалъги инсанасе я бечелъи кьоларо, я мискинлъи кьоларо, гӀибрат, хал гьаби кьола. Амма тарихалда жанир рикӀаризе бегьуларо. Тарихалда жанир рикӀаранани, жиб-жиб умматалъул ратула лъикӀалги квешалги абулеб къагӀида халабун, семья без уродов не бывает-ин абун. Бокьараб нациялъул ратула уродал, амма дол уродал къватӀир рахъизаризе цунигиязе бокьулар. Нилъее къварагӀанани нилъ рукӀине, хӀакъикъаталда умумуздалъун чӀухӀулелъун, нилъ рукӀине ккола дол умумул чӀаго рукӀарал анани нилъедалъун чӀухӀулелъун. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, асхӀабзабаздалъун чӀухӀарав киниги. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, асхӀабзабазул хӀакъалъулъ абураб киниги: «Ла тасуббу асхӀаби», нуж жиндир асхӀабзабазда хьамугейин абун. Нужер цуяс УхӀуд мегӀер гӀадинасеб, цинги месед кьуниги, гьез кьураб цо мудалъулъ, 600 граммалъулъ, вала насифагьу бащдалъулъгицин гьеб бащалъизе букӀичӀин абун. Гьелъ нилъее къварагӀанани, нилъ рукӀине тӀадегӀанаб макъамалда, нилъ рукӀине ккола умумузулги бицун, диваналдаги вегун, 300 канал бугеб пультги хъатиниб ккун, бехе бегун, эхеде бегун, телевизор басандизабулев вукӀичӀого, «ХӀайя гӀала салат» абидал какде вачӀулевлъун жив вукӀин. Русу жамагӀаталда гьуркьув къварилъи ккарав чи ватанани квер чӀвалевлъун вукӀине, гӀарац бугев вугунани сахаватавлъун вукӀине ва жиндие ритӀухълъи бокьулевлъун жив вукӀине, хъизан-агьлуялда жаниб жинца гӀадлу, низам, тартиб жинца лъулевлъун вукӀине, жиндаги лъан, дол асхӀабзаби нилъехъе щиб гьабизе рачӀарал динги босун, дол нилъ жододалъун чӀухӀулел чӀехӀел нилъер умумул, хӀакъикъаталда доз добщинаб гъин сунде гӀоло баччараб, гьеб киналъулго нилъеца гӀибрат халабиз. Амма цо мужаррадаб, гӀицӀаб, депутатас каранда балеб цӀвалъун дол кквезеги ккун, цӀвабзазда тӀад рагъулел лъимал гӀадинан къецал гьари, нилъеда лъазе ккола гьеб гӀакълуялъул бетӀергьабазул весабазда жаниб гьеб гӀакълулъун кколаревлъи. Гьеб нилъеда лъазеги гьединанго бичӀчӀизе кколеб жо. ЛъикӀал гӀадамаз, ТӀухьдузда хъвалелдасан ккола, хасго ХӀасан устарас, къуддиса сирругьу, Мактубаталъул 222-абилеб страницаялда жаниб: «Фалважгьул аъла», бищунго тӀадегӀанаб важгь, нух, «аллази такътадигьи русумул гӀилм», гӀелмуялъул сураталъ жиб тӀалаб гьабулеб диниял гӀелмабаз, «мукъабалатагьум», доб квешлъи гьабурал чагӀаздехун, жагьилал гӀадамаздехун дунца дандчӀвай гьаби буго, «бил ихсани», дозие дуца лъикӀлъи гьабиялдалъун, «фи исаатигьим», гьез гьабураб квешлъиялъулъ. Нужеца хал гьабе, аварагасдасан абичӀеб жо течӀо Къурайшаз. Аварагасда аскӀов вугевщинав чи чӀвачӀого течӀо Къурайшаз. Амма авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, къасе-къад чӀечӀого гъолгун къацандулев жив вукӀичӀо, дуэлалъ гъол ахӀулевлъун жив вукӀичӀо, махӀ царабщинаб жо гьабулевлъун жив вукӀичӀо, жив вукӀана Аллагь жинда тӀад лъураб ответственность, масъулият бищунго берцинаб куцалъ жинца халкъалъухъе щвезабуравлъун ва жиндие Аллагьас Маккаги кьураб къукъаб заманиялда жаниб жиндир мангьаж битӀараб букӀиналъ нух ва жинца Маккаялъул агьлуялдасан гьебщинаб кӀалъайги гьабураб жиндасан, гьебщинаб зулмуги жинда аскӀор рукӀаразеги жиндиеги гьабураб, жинца щибго гьездасан рецӀелги бусичӀ. Нужеца хал гьабе, жакъа нилъ аварагасул мангьажалда ищ руго, яги доб французский революция бахъидал бутӀрул къутӀун хадур гӀунтӀуларуго рукӀун, цинги ха машина Гомеля гелатина абун бутӀрул къутӀулеб машина гьабурав дов Гомелил нухалда ищ нилъ руго, лъил нухалда руг? Нилъер аварагасул усватун хӀасана, аварагасда нахърилълъине берцинаб нахърилълъи буго. Нилъ нахърилълъулел гьечӀевлъидал, рилълъине ккани нилъеда дов авараг лъаларевлъидал, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, лъазе кканани, дарсазе хьвадизе кколеллъидал, лъазе кканани, гӀалимзабазухъе ине кколеллъидал, мадрасаялде рачӀизе кколеллъидал, балагьеха чан къадар нилъер бачӀулеб. Цинги жагьилаб умматалъ жагьиллъи гьабичӀого кидаго толаро. Цинги гьеб умматалде жанире тӀалъелги бусун, бусурбанав гурев балагьараб заманиялъ нилъер магӀна гьечӀеб дагӀба-рагӀиги къецги бихьидал, «Ой, боже мой»-илаги абун дов чияс доб тӀалъел лъеларищ тӀад, Аллагьас цӀунаги гьаб къавмалдаса яги гьаб умматалдасанин абун. Гьеб нилъеда гьанисан лъазе кколеб жо. Нилъеда лъазе ккола, доб интернеталда героялги гьарун гӀемер жо цоцаде бараб махалъ, доб ругъун рекӀелъ хутӀулеблъи, доб ругъун сахлъулареблъи. Гьелъ мадугьаласе цо къуялъ къваригӀичӀоги вукӀуларевлъи, нилъ дол цуязе, дол нилъееги. ЗахӀмалъи букьараб къуя чиясда тӀаде бачӀизе бегьула, гьелъ умумуз абула, мегӀер мегӀералде хӀажалъичӀониги чи чиясде хӀажалъулин абун. Гьелъ гӀарабазул шагӀирасул рагӀи бу: «Жарахату синани лагьа илтиамун», дол хулчдузул ругъназе сахлъи бугила, «ва ла ялтаиму ма жарахӀа лисану», амма мацӀалъ лъураб ругъуналъе сахлъи букӀуларин абун. Сайфулла Къадияс, къуддиса сирругьу, щибха хъвадулев вуг? Неца хасго гьаниб внимание кьулеб бу муридзабазда тӀаде, жакъа къуялъ дида бихьулеб букӀиналъ гӀемерисел муридзаби малаягӀни чӀандаялде русун вукӀун, цинги я жодоца Аллагь рехсуларуго, яги мадрасалде рачӀун ахлакъазул тӀухьдул жодоца цӀалуларуго. Сайфулла Къадияс хъвадулев Мактубаталъул 4-абилеб страницаялда: «Валакинна, киниги, васиятал факъир, Аллагьасул рахӀму цӀубалде хӀажатав факъирасул васият бугила жиндир, кулла вакътин, жиб-жиб гӀужалъ, ан ла такътӀагӀан назара гӀанил муридин, дуца, ХӀасан устарасухъе хъвалеб бу, къуддиса сирругьу, муридзабаздасан балагьи къутӀун тугейила. Щиб гьабизе? لئلا يدركهم الاستدراج, гъол щетӀаца махсараде кквечӀого рукӀине гъол. ولئلا يتكبروا, жал чӀухӀичӀого рукӀине, дун мурид, дун цо пуланаб асар хӀасуллъулев чи, дун цинги устарас хабалъ кинабго жавабги кьун алжаналъе щвезавулев чи, дун хӀинкъи гьечӀев чи, батӀа-батӀиял анищазул гамудаги рекӀун улаго, жужахӀалъуве ккаравлъун ватичӀого вукӀине, Аллагь цӀикӀкӀун лъанагӀан чи, Аллагьасдаса цӀикӀкӀун хӀинкъула, гъалбацӀ чиясда лъанагӀан цӀикӀкӀун хӀинкъула дов долдаса, амма дов гъалбацӀ лъалареб лъимер эбелалде гӀадин бекерун ула дола данде. Гурищха? Гьелъ дол хулафал цӀикӀкӀун хӀинкъулел рукӀана. Живго авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цӀикӀкӀун Аллагьасе шукру-рецц абулев вукӀана. Гьелъ нуж бале, щиб рагӀи абулеб букӀараб Абу-Бакар асхӀабас, радияллагьу гӀангьуяс, алжаналъул руххел бицарав вукӀигун цадахъ. Ва гьединго ГӀумар асхӀабас щибин абулеб букӀараб, радияллагьу гӀангьуяс, жив чахъуллъун вукӀарав гьанищила ккуниги ккун амру иш лъугӀулев абун, ва гьединанго цогидал асхӀабзабазги. Гьелъ ولئلا يتكبروا, чӀухӀичӀого рукӀин. فلا يكون منهم المجادلة, гьездасан дагӀба-къецги гьечӀого букӀине, مع أحد, цониги чигун цадахъ, بحسد, хӀасадалдалъун, أو بإظهار الأنانية, аслан, аслуялдасанго дун абураб рагӀи загьир гьабиялдалъун, فليس سم أشد على المريد منه والسلام, гьелдаса кӀудияб загьру гьечӀила муридасе, вассалам абун. Ва цоги бакӀалда хъвалеб бу, 101 абилеб страницаялда: «ولا يكن منكم مجادلة مع أحد», цониги чигун дуца дагӀба-къец гьабугейин аб. Ще дагӀба-къец гьабугейин абулеб? Ще гурелъидал, ал-Имаму ШафигӀиясул рагӀи букӀин халабун: «المراء», дагӀба-къецалъ, «في العلم», гӀелмуялъулъ, «يقسي القلوب», ракӀал беццарулила, «ويورث الضغائن», жаниб хӀикъд-хӀасадги гъолъ гьабулила гӀадамазул рекӀелъ. Гьелъ кӀванагӀан нилъ рукӀине ккола дагӀба-къецалдаса рикӀкӀалъулел. Уммат нахъе ккеялъе сабаб ккана дагӀба-къец. Цонигияз абуларо дагӀба-къецалдалъун уммат цебетӀунин абун. Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо. Цинги, хӀапанщинаб жоялъе жаваб кьезеги чи лъугьине рекъоларо. Гьебги ал-Имаму ШафигӀияс жиндир байтазда жаниб рехсулеб ккола: «قل», дуца абейла, «بما شئت في مسبة عرضي», бокьараб жо абейла дуца жиндир гӀирс, почёт какиялъулъ. «فالسكوت عن اللئيم جواب», хӀалихьатав чиясе жаваб гьабиялдасан цинги жиндир вуцӀцӀун чӀей, гьеб бугила жаваб. «ما أنا عادم الجواب», живила жаваб гьечӀев чи гьечӀила, «ولكن», киниги, «ما من الأسد أن تجيب الكلاب», гъалбацӀазила гьвабазул хӀапиялъе жаваб гьабуларин абун. ГъалбацӀаз гьвабазул хӀапиялъе жаваб гьабуларин абун. Цоги ШафигӀиясул рагӀи буго диваналда жаниб бугеб: «إذا نطق السفيه فلا تجبه», ахӀмакъав чияс цо рагӀи абидал жаваб гьабугейила. «فخير من إجابته السكوت», ай гьесие гьабулеб жавабалъул лъикӀаб вуцӀцӀун чӀей бугила. «فإن كلمته فرجت عنه», мун гъосдехун кӀалъай гьабизе лъугьанани, дуца гъосдасан ургъел борхулила гъов гаргадизе тӀамун. «وإن خليته كمدا يموت», амма живго тананила гъов, ракӀ кьвагьун хвезеги вугила гъовин абун. Гьеб нилъер имамзабаз кьулеб бугеб насихӀат, кьулеб бугеб насихӀат, дагӀба-къец зикру-иш буго, дагӀба-къец салат-иш буго. Нижеда рекӀеда щоларо ниж магӀарухъ ругел заманаялъ, нижеца лъураб цо публикацияха, интернеталда лъураб материалда гъоркь цояв лъугьана къацандиз. Салафияв дов вукӀичӀого, Дов вукӀичӀо салафияв. Дов лъугьана дагӀба-къец гьабизе. Неца досда абуна, дида лъалаан дов молодой дух вукӀи. Армиялда рукӀула духал, черпакал, дембелал абун. Гьанжиго-гьанжи цаби раккарав дух вукӀи, амма жинда жу дембелин ккулев вуго, мунал чӀукӀад. Неца досда гьарана, ле, дир диналъул вас, теб дагӀба-къецин абун, дун досул эмен гӀадинасев вукӀигун цадахъ, дица дов живго тана. БичӀчӀулареб мах. Радал дун вахъана унго щибдай гъосул ккун буго абун. ТӀаде ракӀарарал гӀадамаз дарман тӀагӀизабун, дов мунал чӀукӀад гьарделев вугоан, гьаб тема къан тезе бугин абун. Доб дица абураб махаго къан тезе бегьулеб букӀичӀищ доб? Бегьулеб букӀичӀищ доб тезе? Дов цинги дин цӀунаравги, церехъабазухъ гӀенеккулевги, гӀемер цинги ракӀ унтаравги, гурищ, ле, дир диналъул вац, мун вуго гьанжиго-гьанжи гӀанкӀудал ханидаса къватӀиб бачӀараб тӀинчӀ. Жеги мун тӀаде гьан бусизе гӀун гьечӀо, хуну гьабизе гӀаги кив мун гӀун вукӀулев? Щай дов гьеб къокъаде къварагӀун бугеб? Бегьулари вукӀизе? Я. Нижеда гъоб интернеталда киналго лъала. Цо атараб буго гъубаха, тӀукӀалъ гьабулеб хӀалтӀи гьечӀеб питна гурунан. ГӀелму тӀалаб гьабе. ГӀелму тӀалаб гьабураб маха интернеталда жаниб батӀа-батӀиял лекцияби рукӀула, гӀакъидаялда хурхарал, шаригӀаталда хурхарал, ахлакъазда хурхарал, 5-5 минуталъул, 2-2 минуталъул роликазул цӀун букӀуларо гъоб гӀадамазда чӀалгӀун вугелха. ГӀадамазда чӀалгӀун гьайс къватӀир раккун вугел. Научный хӀалтӀаби рукӀула гъура жанир. Нуеца халабе, Лермонтовас хъварал чан тӀухьдул ругел, Пушкиница хъварал чан тӀухьдул ругел томал, цуясул рукъуве щведал Толстояс хъварал цо чанго том вугоан. Цинги батӀа-батӀияб куца, кирха нилъер томал ругел? Я Лермонтовасул гӀадин гуро, я Пушкинил гӀадин гуро, нилъер гӀалимзабазул гӀадин киб гурин эб букӀинеб, 20-ги, 30-ги, 50, 10-ги, 100-ги, 200-ги томал хъварал. ХӀалтӀи гьабизе ккола, хӀапде гуро къварагӀун бугеб, къварагӀун буго хӀалтӀи гьабизе, гӀадамазе бичӀчӀи кьезе, исламалъул берцинлъи баян гьабизе. Цинги гьеб буго нилъедасан диналъ тӀалаб гьабулеб жо. Диналъе сияса абун гуро бугеб, диналъ сияса абун, дин букӀун, халкъалъухъе жинца щвезеги абун, халкъалда жаниб хӀалтӀи гьабулелъ. Гьеб буго нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб. Амма нилъеда лъазе ккола салафу салихӀуназул заманиялъ кинаб дозул мангьаж нух букӀараб. Шиблияс бицулелдасан ккола цин-цин гъветӀги жиндир устар вугила. ГъутӀуца жинда малъулила, гъутӀуде гамачӀ речӀчӀидал долъ данде пихъ кьулила. Жинда долъ малъулила квешлъи гьабурасе лъикӀлъи гьабиз. Квешлъи гьабурасе цинги лъикӀлъи гьабизе къварагӀула, бихьинчи лъикӀлъи гьабурасе лъикӀлъи гьабизе букьарасда кӀула. ХӀакъикъаталда гӀафу, тӀаса лъугьи, карам, хиралъи, гьеб ккула нилъее квешлъи гьабурав чиясе жинца данде лъикӀлъи гьабиялдалъун. Гьелъ абуна къурайшаз нилъер аварагасдехун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдехун, Макка бусараб къуя жинда церегъол эхетидал, нужеда щибилан ккулеб жинца нужее гьабилеб абун аварагас цӀехедал, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, ахун карим ва бну ахин карим. Мун вугила хирияв вацги, хирияв вацасул васги. Ай, дуца квешаб жо гьабуларила. Цинги аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: «Изгьабу, нуж а, фаантуму тӀулакъа, нуж ругила риччан тараллъун», – абун. Антуму тӀулакъа, тӀаса лъугьун тана аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас. Гьеб ккула диналъул мангьаж нух, диналъул вацал. Нилъ руго дин биччан, лъебералда хадус гьун ун буго, нилъер гьуку нахъехун жагьилияталде ине буго. ДагӀба-рагӀиги нилъелъ, къецги нилъелъ, динияб цӀаралда махӀцаращинаб политикаги нилъелъ, хванщинаб жоги нилъелъ, кинавги нилъелъ, батӀалъи гьечӀо Кавказалъул кинаниги нацияби, цинги нилъее къварагӀун буго нилъ умматлъун букӀине, нилъее гӀиззатги тӀадегӀанлъиги буги. Гьадинаб дагьаб жо хъинтӀараб хӀехьуларел чагӀазе щиб гӀиззат букӀул? АсхӀабзабиги, аварагги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кидаго рагъилел рукӀизе ккелан, баябахъ гӀадинан, нилъ гӀадинан рукӀараланан. Гьеб нилъеда лъазе ккеларищ, бичӀчӀизе ккеларищ? Нилъее жакъа къварагӀаралдасан ккола цебехун араб умматалъул тарихалъул ревизия гьабичӀого, жив-жив чияс жиндир рукъалъул ревизия гьаби, дица дир рукъалъул ревизия гьаби. ГӀали-хӀажияв, дур хъизамалъ шаргӀалъул хӀудудал цӀунулищ? Йигищ дой церехун рукӀарал дур чӀехӀел улбузул потомоклъун? ГӀали-хӀажияв, мунго вугищ мун хӀакъикъаталда дол тӀаде рахъизарун рукӀарани чӀухӀулевлъун? ГӀали-хӀажияв, дур вас кин вугев? Гьекъулищ? БухӀулищ? Чорт ищ доб, шорт ищ доб, доб ретӀун хьвадулищ? Цинги гӀадамазул сурат бугищ? РетӀа-къай кинаб бугеб? БетӀералъул рас гьалде гӀунтӀун щиб досул ахлакъал ругел? ЦӀехе. Гурищха? Гьеб жакъа къуялъ нилъеца жив-живас нилъедасан тӀалаб гьабизе кколеб жо. Бищунго бигьаяб жо буго умумуздалъун чӀухӀ. Амма умумуздасан чиясе жо щоларо, щоларо, гӀибрат халаби гуруго. Гьеб бицулеб буго ал-Имаму ШагӀранияс Ал-Анварул Къудсияталда жаниб, ЯгӀкъубул ГӀаршиясда аскӀов вукӀанила ашрафаздасан цояв, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул наслабасан цояв. Ав Якъутул ГӀарши кӀуду гьавизе лъугьанила гӀадамаз, чӀехӀиял вализабасан чи вукӀ. Гъов ашрафаздасан чи кӀуду гьавулев вукӀичӀила, асда квеш бихьанила живги гьавичӀого ав кӀуду гьави. Гъос гъосул гӀинде щуранила. Жив дур чӀахӀиял гӀелму-лъай бугел умумузул мангьаж нухалда иналъ жив аз кӀуду гьавулев вугин. Амма мун ашрафал, хирияб наслу-насабалъул чи, жагьилал жиндир умумузда нахъвилълъарав аз кӀуду гьавулев гьечӀин. Къуръаналда жаниб бугелъидал, Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, «Инна акрамакум гӀиндаллагьи аткъакум». Нужер бищунго Аллагьасда аскӀов тӀадегӀанав гьев вугила цӀикӀкӀун Аллагьасукьа хӀинкъулев, ва хъвалев гьечӀо чӀегӀерав абун, хъахӀав абун, къурайшияв абун, гьашимияв абун, шамияв абун, суданияв абун, дагъистанияв абун, магӀарулав абун хъвалеб гьечӀо ва буги? Я, «Инна акрамакум гӀиндаллагьи аткъакум». Бищунго Аллагьасда цере тӀадегӀанал гьел ругел гуйла цӀикӀкӀун Аллагьасукьа хӀинкъулел. Бокьун бугищ кӀудулъизе? Аллагьасукьа цӀикӀкӀун хӀинкъе. Цинги, гьеб буго нилъее Къуръаналъ лъураб мангьаж нух. Неца цебеги бицараб ккола, цебеги бицараб ккола. Америкалда цӀалулев цо кӀигояв дагӀбадулаго МугӀавиятидасанги радияллагьу гӀангьу, ГӀали асхӀабасдасанги радияллагьу гӀангьу, цинги гьав халифа вукӀанин цояв, дов вукӀанин цояв, цо балагьарав американцас абунила жиндехун, гьагъав жакъа, гьагъаз дагӀба балев кӀиявго чи жакъа президентлъиялде кандидатура лъурав чи ищин нужерина. Жинца абунила гурин, гьев вугин, цинги 1300 сунат цере рукӀарал гӀадамал. Хъатги кьабун велъанхъанила гъов, 1300 сунат цебе букӀараб жоялда ищинха гъол дагӀбадийл ругел, жакъа бугелъул миллатги абичӀого. Гьелъ Къуръаналда жаниб хъвалеб буго, Суратул Бакъара, 134-абилеб аят: «Тилка умматун», гьеб бугила уммат, «къад халат», жиб цебе араб, «лагьа ма касабат», гьелъие гьабураб гьезие буго, «ва лакум ма касабтум», нужее нужеца гьабуралъулги ажру-жаза бу, лъикӀаб гьабуни лъикӀаб, квешаб гьабуни квешаб. «Ва ла тусъалуна гӀамма кану ягӀмалун», нужеда цӀехоларила Аллагьас гъоз гьабулеб букӀараб жоялдасан, нилъ рукӀине нилъеда цӀехолелъул миллатги жавабги кьезе кӀулелъун хӀалтӀулелъун. Нилъеда цӀехула дин биччан 30 сон аниги битӀизабичӀеб алхӀамалдасан. Нилъеда цӀехула дин биччаниги жакъаги нилъер мухӀкан гьечӀеб сундасан, рукну-шартӀалдасан какил. Нилъеда цӀехула жакъа нилъер ретӀа-къаялдасан, гӀодове къулаго, тӀаде къулулаго, цебе чехьлъун рукӀулел гӀулухъаби, мини-юбка ретӀарал руччабазда гӀайиб гьабизе бакӀ гьечӀеб, гӀаврат бахчизе лъаларел бихьинал ругема. Нилъеда цӀехула нилъер анаша бухӀулел гӀулухъанаб гӀелалдасан. Нилъеда цӀехула букьухъе, русасул изнуги гьечӀого, дурани хьвадулел руччабасан. Нилъеда цӀехула нилъеца банкахъан бусулеб рибаялдасан. Нилъеда цӀехула, нилъеда цӀехула гӀеме-гӀемераб жо, гьелъул миллатги абун рукӀи лъикӀ гьечӀищ нилъее, нилъеда цӀехезего цӀехулареб жоялда дагӀба-къец гьабулел рукӀиялдас. Кинаб лъикӀаб буги? Гьеб нижее гьанисан абизе букьараб жо, нилъеда бичӀчӀизеги лъазе кколеб жо. Нилъеда лъазе ккола. Аварагас абураб хӀадис букӀи, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, Бухарияс бицулеб бугеб: «Инна абгъадар риджали», гӀадамазул бищунго ццин бахъулел, «илаллагьи», Аллагьасде, ай Аллагьасул ццин бахъулел, «ал-аладду ал-хасиму», гьел ругила, ай цер гӀадинан кӀичӀардун улеб тайпа, ал-хасиму, гьединанго дагӀбадиялъулъ опыт, къецги баялъулъ опыт бугеб тайпаги. Гьел ругелго бищунго ццин бахъулеше, гьез умматалъе фитна гурунани, лъикӀлъи гьабунгутӀиялъ. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб жо. Ал-Имаму Нававияс хъвалеб ккола, къала багӀдугьум, гьезул цо багӀазалъ абунила: «Ма раайту шайъан азгьаба лиддини», жинда цониги жо бихьичӀо дин инабулеб, «ва ла анкъаса лилмуруат», чиясул къартӀ муруатги мукъсан гьабулеб, «ва ла адигӀа лиллазат», Аллагьасдехун вуссун гӀибадаталъулъ мунажа, Аллагьасдехун вуссун хӀелиялъул лаззатги инабулеб, «ва ла аскъала лилкъалб», рекӀее бакӀаблъунги, «минал хусумати», дагӀба-къец гӀадинасеб жо жинда бихьичӀил. Нуеца халабе, дагӀбадиялъул, къецалъулъ вугема чи какилъги вукӀула. Дос гьадин абуни, дица гьадин абила. Дица бихьила досие гьабулеб жо. Дос абуни, дица гьадин абила. «Ийяка нагӀбуду ва ийяка настагӀин» цӀалулев вукӀинав, амма какил жанив вукӀинав гъоб баябахъ. ВукӀуларуи? ВукӀулевлъидал гьаб букӀара цӀехе. ГӀибадатищ гъоб ккулеб? Кидавцин гъоб кколаро гӀибадат. Жакъа къуялъ нилъее къварагӀараб умматалъе бичӀчӀи кье, дагӀбадиялъул рахъалдасан бичӀчӀи щоларо. Нуеца халабе, рус-лъади ругунани тӀукӀа чӀечӀого дагӀбадилел, гъозул лъимал бичӀчӀи бугел рахъули? Яги гъозул лъимал динияб-дунявияб лъал бугел рахъули? Кидавцин рахъуларо, нерваби хварал рахъул. Гьел Кавказалъул халкъ абула бищунго нерваби хварал ругин абун. Нерваби хвеларищ, хулебщинаб жо нилъеца гьабулеб мах. Цинги гьеб жо яшав кколаро. Гьел какараб дагӀба гьеб кколеб буго, инсанасе жиндирго напс букьиялде вачулеб, гьаваялде вачулев, цинги цогидазда тӀад бергьенлъиялде жив цӀалев, ва цогидалги напсаниял хӀузузатал жиндилъ цӀикӀкӀизариялде вачулев, ва цогидал. Гьел дагӀбадиялъ нилъеца бицухъе, цоцалъ хӀасад цӀикӀкӀи гурунани, цоцадехун мугъ бай гурони, чӀухӀи, жив жиндалъун чӀухӀиги гурунани, гьелъ тӀад жо гьабулар. Беццараб дагӀбади буго шаргӀалъул хӀудудаздасан бахъичӀеб жо. Амма дун дагӀбадулев вугинги абун, бугьтаналги цоцазда лъулел ругони, гъибаталги гьарулел ругунани, мацӀкӀалги гьабулеб бугони, хванщинаб жоги цоцадасан хъвалеб бугунани, мунагь кколаребищ гъоб? Зикруйищ гъоб кколеб? Нижеда рекӀедаса оларо МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀияс, рахӀимагьуллагь, цо къоялъ дарсида абураб жо, мекъияб идеологиялъул гӀадамазул хӀакъалъулъ: «Анта кафир, анта кафир, анта кафир, мун капурчи, мун капурчи, мун капурчи, شو هذا ذكر, зикруйищила абуги?» Гьаб дагӀба-къец, зикру бугеби? ГьечӀо. Салат бугеби? ГьечӀо. Цониги муридас, устарас кьураб вирд бугеби? ГьечӀо. Цониги гӀалимчияс дарс лъун малъараб жо бугеби? ГьечӀо. Щиб гьаб кколеб? ШайтӀадул нух. Щайха гъуре улел? Щай улел гъуреха? Цинги къварагӀун батани баян кьезе цо жагьил чиясул рагӀиялъе агьлулъун вугев чи кӀалъай, гъоб гӀелмуялъе агьлулъун жив вугев, цеве ккара-ккарав колхозник инчӀони гъобго каш багъаризе, гъос кьураб жавабалда гӀейги гьабунги чӀа, бичӀчӀани бичӀчӀун, бичӀчӀичӀони бичӀчӀичӀого. ЛъугӀана гури тема, лъугӀичӀи? ЛъугӀана. Гьел дагӀбадиялъул адабал рукӀине ккола, адабалха, исламалда жани нилъ бусурбанал рукӀи халабун, ГӀали, ГӀумар, АхӀмад, МухӀаммад, гьеце цогидал цӀарал ругел, тӀуцебесеб муракъабатуллагьи тагӀала фил хусума. ДагӀба-къец гьабулаго чиясда лъай Аллагь жиндихъ балагьун вукӀи, Аллагьасда жив вихьулевлъи. Нилъеда бихьула радарал рукӀи лъалеб махалъ, пунктуальный куцалъ бачула бахӀарчияс машина. Ще, дуваса тӀадехун анани бачӀулеллъидал гъосухъе штраф кьелеган муцӀа гӀадинасеб кагъат. Хадубехун нилъеда лъазе ккола цоги дагӀбадиялъулъ мухӀканлъи букӀине кколеблъи шаргӀалъул рамкалдаса бахъулареб. Гьуркьухъеб хӀал цӀунизеги кколеблъи. ДагӀбадулаго жинца цоги-цогидал хӀукъукъал ккве, гъибат-бугьтаналде иги букӀине бегьулареблъи. Гьелъ къецалъулъ чияс мацӀалъе гӀурхъиги чӀвазе кколеблъи. Дун цо дин цӀунулев вугинги абун, эбелалъул цӀар бахъана, инсул цӀар бахъана, ункъачил цӀар бахъана, тухумалдаго лал тӀамуна. Цинги гьеб «Ин тансуруллагь янсуркумуллагь» кколеби? Нуца диналъе кумек гьабунани, Аллагьас нужеги гьабилан, гьеб кколаро, вацал. Гьелъ гьарибу Дагъистаналъул халкъалде дагӀба-рагӀиги тун, къецги тун, нуж рукӀайин гӀелму лъай тӀалаб гьабулеллъун, интернеталдаса нужер гӀалимзабиги рахъуларо, гӀелму буго мин афвагьи рижал, гӀадамазул кӀалисан бусулеб жо, я тӀухьдуздасан, я интернеталдасан, гуглиялдасан бусулеб жо гӀелму гьечӀо. Гьелъ нилъеца нилъер тема гьаниб тулеб буго, хьул буго бичӀчӀун батилин абун, бичӀчӀичӀони лъикӀал чагӀазул рагӀи буго, бицун бичӀчӀичӀесда бихьун бичӀчӀулин абун. Но бихьун бичӀчӀун хадуб поздно будетилинги абун. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, фитна бачӀулаго лъалеллъун рукӀине, долъ кинабго гьабулебщинаб жоги гьабун, улеб маха лъалеллъун гьечӀого рукӀине. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.